Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Anekajātisanthāraṃ santhavītaṃ anibbidaṃ, pākāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Pākāragatiyosi puna geyyaṃ nāgāni, sabbāni pāturabbakākutaṃ vichikkhaṇaṃ. Vichikkhaṇagataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Anekajātisanthāraṃ santhavītaṃ anibbidaṃ, pākāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Pākāragatiyosi puna geyyaṃ nāgāni, sabbāni pāturabbakākutaṃ vichikkhaṇaṃ. Vichikkhaṇagataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Anekajātisanthāraṃ santhavītaṃ anibbidaṃ, pākāraṃ gavesanto dukkhā jāti punappunaṃ. Pākāragatiyosi puna geyyaṃ nāgāni, sabbāni pāturabbakākutaṃ vichikkhaṇaṃ. Vichikkhaṇagataṃ cittaṃ taṇhānaṃ khayamissakā. Avijjāpaccayaṃ saṅkhārā, saṅkhārapaccayaṃ viññāṇaṃ, viññāṇapaccayaṃ nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayaṃ saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametattha kevalassa dukkhakandhassa samudayo hoti. Avijjāya tveva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, nāmarūpanirodhā saḷāyatananirodho, saḷāyatananirodhā phassanirodho, phassanirodhā vedanānirodho, vedanānirodhā taṇhānirodho, taṇhānirodhā upādānanirodho, upādānanirodhā bhavanirodho, bhavanirodhā jātinirodho, jātinirodhā jarāmaraṇaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā nirujjhanti. Evametattha kevalassa dukkhakandhassa nirodho hoti. Yadā ve pātubhonti sabbā attāpino jāyanto brāhmaṇassa, tassa kiṃ āvabhayanti sabbā, yato pajānāti sahetu dhammaṃ. Yadā ve pātubhonti sabbā attāpino jāyanto brāhmaṇassa, tassa kiṃ āvabhayanti sabbā, yato khayapaccayānaṃ avidhi. Yadā ve pātubhonti sabbā attāpino jāyanto brāhmaṇassa, virūpayaṃ tiṭṭhati pārasena, suriyo va obhāsayamantalikkhaṃ. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo.